Moin! Wir sind die Tüdelband. Und wenn ihr unsere Musik mögt und uns unterstützen wollt, dann habt ihr jetzt eine ganz tolle neue Möglichkeit dazu, denn es gibt unseren ersten eigenen Fanclub und ihr könnt Teil der Tüdelbande werden. Das Prinzip ist ganz einfach. Ihr könnt uns monatlich finanziell unterstützen. Den Betrag könnt ihr sogar selbst auswählen. Ab 2 Euro pro Monat seid ihr dabei. Und das bietet eine ganze Menge Vorteile. Für euch zum Beispiel, dass ihr exklusive Einblicke in unser Bandleben bekommt, dass wir aber auch einen direkten Draht und eine Austauschmöglichkeit mit euch haben und dass euch keine Neuigkeiten von uns mehr entgehen. Ganz im Gegenteil, ihr kriegt die als Allererste dann fangfrisch auf den Tisch. Und für uns bietet das eben auch tolle Möglichkeiten, nämlich, dass wir wissen, was euch wichtig ist, und zum anderen, dass wir halt neue Projekte, die wir im Kopf haben, umsetzen können und viele neue Songs produzieren. Also schaut mal vorbei auf fanclub.com/dietüdelband. Wir freuen uns auf euch. Ja, in Hamburg sagt man Tschüss.